إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم. وقالوا, lan ngucap sapa orèng musyrik. Orèng musyrik adhâbu ngoca', "هذه, utawi iki, mandum dhâghing, mandum buwâ-buwâ'ân, هذه أنعام, utawi iki ku hayawan ternak, وحرث, lan gogo ghâghâ." Buah-buahan, حجر, diharamkan. لا يطعمها, ora ollè mangan, ها, ing هذه, إلا من, angèng wong, نشاء, kang ngersakaken sapa ingsun. Dhâddhi, tradisi Arab èngghi ka'dinto menyimpang kalabân aturan Islam. Nèko sareng Ghustè Allah ka'dinto èsindir sopajâ ditumpas. Nèko ta' bhendher. Karna orèng musyrik, dhâghingnga hayawanna otabâ buwâ-buwâna nèko èdum-pandum dhibi', tapè dhâsarra èngghi ka'dinto bânnè dhâri Pangèran. Tradisi Arab. وقالوا هذه أنعام, arè hayawan ternak. وحرث, bân hasil tanaman. Buwâ-buwâ'ân, حجر, haram. لا يطعمها, tidak boleh makan, إلا من نشاء, kecuali orèng sè èkakarep kalabân peraturan sè bâdâ neng è tradisi orèng musyrik ka'dinto. Artèna, لا يأكل, ora kèna mangan, هذه الأنعام, ing iki binatang, molaè bellè. والحرث, bân tanduran, buwâ-buwâ'ân, إلا خدمة الأوثان, kecuali pelayan-pelayan berhala. والرجال, bân orèng-orèng lakè', دون النساء, mon rèng binè' ta' ollè. Nèko pelaturan tradisi jahiliyah. Dan to nèko anapè? Ollè pelaturan di ka'dimma بزعمهم, kelawan penyongkone dhewe, pelaturan dhibi'. Karna orèng Islam ka'dinto èpaslamettâ, orèng-orèng ommat ka'dinto èpaslamettâ kalabân ngotos nabbhi. Ca'èpon dhâbuna Allah, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." Engko' ta' ngotos bâ'na Muhammad kecuali dhâsar nèser, rahmah. Mon dhâsar rahmah, berarti ommat ka'dinto èghiring sopajâ bahagia. Sèra sè ta' senneng bahagia? Senneng bahagia. Mangkana mon ghu-lagghu embong rapet ghuwâ, sella' sè nyabrângnga rèpot, embong penno, anapa? Orang mengejar kebahagiaan. Tapè kodhu malarat ghâllu, ghu-lagghu rammè. Tapè è dhunnya ka'dinto kebahagiaan yang sementara, orèng buru dari penderitaan. Lah, Kanjeng Nabi Muhammad diutus rahmah atas dasar kasih sayang, karena bânnè è dhunnya neng ukhrawiyah, maka yang ditanamkan ka'dinto keimanan ruhaniyah. Lah, ruhaniyah nèko kodhu acampo bhâreng Ghustè Pangèran sè ngabây alam ka'dinto. Maka èkoca' keimanan. Lah, sedangkan orèng-orèng Arab andi' tradisi dhibi', iyâ jiyâ bânnè tradisi dhâri Pangèran, mon andi' sapè otabâ andi' embi', andi' onta, andi' pelatoran dhibi', dâ' remma pelator, oh, arèya kaangghuy berhala. Kaangghuy rèng lakè', rèng binè' ta' ollè. Berarti ngangghuy channel laèn. Bâr bi' bulâ nelpon ghânèka, ngghi, nelpon. Sedangkan telponna ka'dinto nomerra ta' teppa'. Bâdâ neng ètelpon ghânèka. Ta' ghellem nyaot. La karna napè ka sumber cahaya Nur Muhammad kantos sè bhâkal ètamennaghinah bâdâ neng atèna bulâ bi' sampèyan, èngghi ka'dinto powerra nèko Muhammad, Nabi Muhammad, gitu lho. Dhâddhi atèna ommat nèko kodhu fokus dâ' Nabi Muhammad. Padâ TV, TV ka'dinto pusatna neng Sorbhâjâ, Indosiar otabâ Antv otabâ napa. Sedangkan TV nèko, nèko bâdâ ghunto. La dâremma kèra-kèra TV ka'dinto nyaot apa sè bâdâ neng è Jakarta, kodhu antena kan kodhu ngadhep. Lah, sedangkan neng tradisi Arab, kodhuna orèng ka'dinto orèng Arab fokus dâ' Kanjeng Nabi. Karna nèko mongghu sumber cahaya yang maso' dâ' atèna abâ' dhibi' èngghi lèbât Kanjeng Nabi. Mè' bâdâ tradisi, tradisi jahiliyah. Berarti orèng ka'dinto ngadhep dâ' laènna Ghustè Kanjeng Nabi. Èngghi kodhu hapus. Andi' tradisi dhibi'. Dhâddhi, hadhihi an'amun, ini adalah hayawan ternak, wa hartsun, dan hasil pertanian, hijrun, diharamkan, la yat'amuha, tidak boleh dimakan, tak boleh memakannya, illa man nasya, kecuali peraturan yang dikehendaki mereka. Peraturan dari kum biza'mihim, berarti tidak nyambung dâ' Ghustè Pangèran. Ta' nyambung, karna kodhu sambung, ghellâ' korang sèttong bi' nomer la ta' nyaot. Akopo ngghi, nelponna. Ètelponna Kanjeng Nabi, mongko ètelponna, tapè nomer korang. Maka kodhu fokus. Terros Kanjeng Nabi andi' warasa, warasana sèra? Ulama. Dhâddhi, ulama nèko mongghu tower ghulâ, tower-tower sè manjhung bâdâ tèngghi kowa jhâ' listrik, kowa untuk memasukkan sinyal dâ' HP lèbât kowa, lèbât ulama. Asalla pusat dâri Kanjeng Nabi. Dhâddhi, Nur Muhammad memancar dâ' ka napè kowa, Sayyidina Umar, Abu Bakar, Utsman, terros kèrèmmaghi, kèrèmmaghi. Maka bhender ca-oca', "Man lam yakun lahu syaikhun," orang yang tidak punya guru itu gurunya setan. Karena sombher Kanjeng Nabi. Sombher Kanjeng Nabi. Dhâddhi ghuru nèko sè èkatako' èngghi ka'dinto tako' apèsa, tako' ollè bhendhuna ghuru. Ghuruna tako' ollè bhendhuna ghuru. Sambhungan nèko lho. Karna cahaya keimanan ghellâ' bânnè rang-arang dhibi', aslina sombherra dhâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan orèng Arab andi' tradisi dhibi' bânnè sombher dhâri Kanjeng Nabi Muhammad. Sedangkan sè èoto nèko polana Ghustè Kanjeng Nabi. Bâdâ polè, "Wa an'amun hurrimat dhuhuruha," bân hayawan ternak hurrimat sè èharamaghi dhuhuruha, tengngana ghâgghârrâ, ta' ollè tompa', tidak boleh dikendarai. Pelaturan-pelaturan tradisi jahiliyah. Napa nyamana hayawan yang tidak boleh ètompa' nèko, dikendarai ka'dinto? Wahyal bahair, namanya onta bahair, sawaib, hawami, wasail, wasoil, wedhus wasoil, nèko nyama, kona. Wa an'amun la yadhkuruna ismallahi 'alaiha. Bân binatang sè ta' ollè èbâcaè bismillah. Nèko pelaturan bânnè dhâri Kanjeng Nabi. Bân binatang, binatang ka'dinto ta' ollè èbâcaè bismillah ketika ètompa', ketika dikendarai, ketika èbelli. Lha, pelaturan semacam nèko, nèko bhâi-ngabhâi, nèko, napa kowa, èsandherraghi dâ' Pangèran, padahal Kanjeng Nabi ta' pernah ollè parènta otabâ pelaturan dhâri Pangèran semacam itu. Iftira'an alaih. Kena buat-buat. Bhâi-ngabhâi. Bhâi-ngabhâi bahwa pelaturan semacam nèko dhâri Pangèran, padahal bânnè dhâri Pangèran. Sayajzihim bima kanu yaftarun. Sayajzihim, bhâkal bâles sapa Allah ing wong musyrik, bima kelawan sebab bhârâng kanu kang ana sapa musyrik, yaftaruna iku ghâbây-ghâbây ghoro. Bânnè dhâri Pangèran. Bânnè dâri Pangèran, èkabâlâ dâri Pangèran bi' pentolan-pentolan orèng musyrik jahiliyah. Ai innallaha, sateppa'na Allah iku sayukafi'uhum, bhâkal bâles sapa Allah, bisababi taqawwulihim, kalawan sabâb merdhi-merdhi omongè wong musyrik, èperdhi-perdhi nèko artèna èpaksakan diri bahwa sesuatu yang tidak pernah didawuhkan oleh Allah disandarkan di Allah. Wa qalu, bâdâ polè. Wa qalu ma fi butuni hadzihil an'ami khalisatan li dzukurina. Wa qalu, orang musyrik berkata, ma, adapun sesuatu, fi butuni hadzihil an'am, yang ada di perutnya sè bâdâ è tabu'na binatang rèya, khalisatun, halal, li dzukurina, bagi kaum lelaki kita, wa muharramun, dan diharamkan, ala azwajina, atas azwajina, nisa'ina. Rèng binè' ta' ollè. Mon arèya binatang kaangghuy kaom lakè', sedangkan sè rèya kaangghuy orèng-orèng binè' ta' ollè. Wa iyyakum maitatan, mon binatang jâ matè bâ dâlem tabu'na otabâ laèr matè, fahum fihi syuraka, maka kabbhi jiyâ kennèng ngakan. Mon matè. Mon matè, misal laèr, matè, sapè nèko otabâ embi' ka'dinto otabâ onta ka'dinto. Fahum fihi syuraka, kabbhi ollè madhâng, kabbhi ollè adhâ'âr. Ai ma wulida minal bahaim, artèna ma ana'na onta wulida sè èlaèrraghi minal bahair sakèng onta bahira nyamana, wassawaib bân onta sawaib hayyan odi', halalun lidzukuri khassah. Mangka halal kaangghuy kaom lakè' mon laèr odi'. Wa muharramun ala jinsi azwajina, haram kaangghuy binè'-binè'en. Wa hiyal inath. Wa ma wulida, sè koca', wa ma utawi bârâng wulida minha mayyitan, mon èlaèrraghi matè, akalahu rijal wan nisa, èdhâ'âr semua kaom lakè' bân perempuan jami'an. Nèko tradisi jahiliyah. Sayajzihim wasfahum, bakal bales sapa Allahum ing musyrikin, wasfahum ing ollè nyipatè wong musyrik. Abâi-ghâbâi dânto nèko bakal ollè balesan dâri Ghustè Allah. Ai sayusilullah, bakal nekka'aken sapa Allah lahum maring wong musyrik, jazaa'a dzunubihim, ing walesanè dusana. Ta' pernah Allah memberi pelaturan semacam nèko mè' èghâbâi-ghâbâi bahwa pelaturan dânto nèko dâri Ghustè Allah. Wa huwa wasfuhum bitahlil, nyèpatèn, mon matè, halal kaangghuy umum, mon odi' rèng binè' ta' ollè makan. Ini namanya sè koca', wa huwa wasfuhum bitahlil wa tahrim, ollè nyèpatèn arè halal, arè haram. Nèko bhâkal ollè resiko èngghi kadhu sèksa dâri Ghustè Allah Ta'ala. Fal wasif, sèra sè aberri' pelaturan dânto nèko lalu disandarkan pada Allah, bâdâ nyamana, ya èngghi kadhu Umar bin Lahyin. Wa qad ra'ahu, sandi' pelaturan dânto nèko sè èsandherraghi dâ' Ghustè Allah, èko nyamana Amr bin Lahyin. Wa qad ra'ahu Nabi, lan temen-temen nèngalè hu ing Amr sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fi jahannam. Amr bin Lahyin ka'dinto katèngal sareng Ghustè Rasul bâdâ è naraka Jahannam, yajurru qasbahu, rèt-nyèrèt perro'na. Min duburihi, dâri dubur, dâri buri'na Amr nèko. Wa kana Amr yu'allimuhum tahrimal an'am, ya sè morok orèng tentang kaharam arè binatang rè ta' ollè dâ' iyâ, sedangkan rèng lakè' ta' ollè, rèng binè' ta' ollè, mon lahèrraghi matè, mon odi' umum, kabbhi ollè. Hokom dâri Pangèran ka'dinto, innahu, saongghuna Ghustè Allah, hakimun, zat yang bijak. È dhâlem ollèna ngalalaghi, è dhâlem ollèna ngaramaghi. Nèko bânnè pelaturan dhâri Pangèran. Alimun, tor maha werroh. Allah maha bijak, alim, tor maha tao. Arapa mè' ta' ollè kakan, arapa rè mè' halal, arapa mè' arèya napè halal, haram, sèttonga. Allah maha bijak, sedangkan pelaturan ghi' bhuru nèko bânnè dhâri Ghustè Allah Ta'ala. قد خسر الذين قتلوا أولادهم. قد خسر, ongghu-ongghu rugi. الذين, orang-orang banyak, قتلوا أولادهم, yang membunuh anak-anaknya mereka. Ongghu-ongghu rugi orèng-orèng jahiliyah, orèng-orèng musyrik, قتلوا أولادهم, yang membunuh anak-anaknya, mon lakè', mon binè' èpendem dhi'-odhi', mon lakè' andi' ana' èbelli, سفها بغير علم, ollèna nyembelli ana' ghellâ', mendem ana' binè' dhi'-odhi' ghellâ', سفها, karna kabudhuna, بغير علم, tanpa èdhâsarin èlmo, ongghu-ongghu rugi. Sèra nèka? وهم ربيعة ومضر, nyamana Rabi'ah, kaum Mudhar, وأمثالهم, dan sesamanya dari orang Arab. Sedangkan وبنو كنانة, Banu Kananah, ngghi, golongan Banu Kananah, لا يفعلون ذلك, tidak melakukan menyembelih otabâ ngoburraghi ana' binèna odhi'-odhi'. Anapa mè' ngoca' rugi? Nèko sè penting. Anapa mè' ngoca' rugi orèng sè matè'è ana'na ka'dinto? وسبب هذا الخسران, utawi sabâb èkèla' tono rugi, لأن الولد, karna ana' ka'dinto merupakan نعمة عظيمة, nè'mat sè rajâ. Orèng andi' ana' nè'mat من الله على العبد, ngatasè kaulâ. Mangkana dhâng-kadhâng mon ta' andi' ana' èngghi ka'dinto, sè towa ka'dinto embu'en bingong, terro ana'. Berarti èberri' ana' nèko nè'mat sè rajâ, nè'mat Pangèran, nè'matta Pangèran sè bisa èkoca' nè'mat penerus abâ'na ka'dinto. فإذا سعى في إبطاله, mon orèng towa berusaha untuk membunuh anak, mabâtallaghi nè'mat ka'dinto, استحق الذم, mangka orèng ghellâ' berhak untuk ècaci maki. Rèng ana' rajâ rèya, andi' ana' nè'mat rajâ mè' èpatè'è, dicaci maki. الذم العظيم, ollè caci maki yang besar, في الدنيا, è dâlem dhunnya. Anapa? لأن الناس, karna manossa, يقولون, ngoca' dâ' mon bâdâ orèng matè'è ana'na. قتل ولده, oh, Umar wa, oh, Abed wa, oh, Fulan wa matè'è ana'na. Arapa mè' èpatè'è? خوفا من أن يأكل طعامه, tako' ngakan dhunnyana. Dhâddhi èpatè'è, dhunnyana tako' èkakan, èpatè'è. Jhubâ'. والعقاب العظيم, dan akan mendapatkan siksa yang besar besok di akhirat. Di dalam akhirat. Arapa mè' èkoca' siksa yang besar di akhirat? Karna napa? وسببه, orang yang membunuh anaknya ka'dinto èkoca' akan mendapatkan siksa yang besar di akhirat, èngghi ka'dinto خفة العقل. Karna akalla ka'dinto ta' patè bârâs, ènthèng akalla. لأن قتل الولد, karna membunuh anak, إنما يكون للخوف من الفقر, dhâsarra tako' fakir. Patè'è ana'na, arapa? Ollè dimma èngon, èkowa. Jadi, sèra bhâi kapan saja kalau napè kowa membunuh anak atau tidak ingin punya anak, dhâsarra tako' fakir, nèko jhubâ'. والقتل, sedangkan membunuh alasan tako' fakir, tako' ana'na ta' ngakan, أعظم ضررا, itu lebih besar bahayana, منه, tènèmbang fakir. Andi' ana' èpatè'è, arapa? Tako' fakir. Justru membunuh itu lebih besar kebahayaannya tènèmbang fakir. Kenapa? والقتل ناجز, sedangkan matè'è la terjadi salonto. Karna tako' fakir èpatè'è. والفقر موهوم, sedangkan fakir ka'dinto adalah sesuatu yang direka-reka. Tao jhâ' ko' pèkkèr. Mon sè nonto bhâi ompamana rèng towa sè nonto bhâreng rèng towa kona sogiyân ana' apa sogiyân rèng towa? Sogiyân ana' sè nonto. Mon rèng bilân rèpot sè andi' sepeda montor. Sanajjhân sepedana, sanajjhân sabunna lèbâr, kowat mellè sepeda montor. Tako' sè nonto kabbhi sepedaan montor. Misalla, ana'na èpatèn tako' ta' andi'. Èngghi lebbi sogiyân sè nonto nèko tèmbhâng bhâreng orèng-orèng kona. Dhâddhi, wal qatlu najisun, membunuh alasan tako' fakir la terjadi, sedangkan kefakirannya masih direka-reka maohom. Wa hadhis safah, kebodohan semacam nèko innama nasya'at minal jahli, èngghi ka'dinto sabâb timbul dhâri budhu. Wa alladzi huwa a'dhamul munkarat, sakalè maka kabudhuwân ka'dinto palèng rajina bhârâng mungkar bâdâ dhunnya nèko budhu. Nèko tengngeren. Budhu ka'dinto lebbi parana bhârâng mungkarat ka'dinto budhu. Kaomma Nabbhi Mosa nèko la bânnè ngalècèr, ngalècèr, ngalècèr bab dhunnya bânnè. Dâ' Pangèran nèko ngalècèr. Polana dânto ca'èpon, nèko mè' paham. Qalu ya Musa, kaomma Nabbhi Mosa ngoca' dânto. Kaomma Nabbhi Mosa, "Ya Musa, ij'al lana ilaha." Engko' ghâbâyaghi pangèran, ra, Mosa. Bânnè ngalècèr dhunnya, ngalècèr Pangèran. Engko' ghâbâyaghi pangèran, Mosa, kama lahum alihah. Arowa lo kaom Kan'aniyun bânnya' pangèranna sè èsembhâ, aropa sapè. Ngèra engko' ghâbâyaghi pangèran, Mosa. Padâna bhâreng kaom-kaom laènna, èngghi ka'dinto andi' pangèran aropa berhala. Ca'èpon Nabbhi Mosa, "Innakum qaumun tajhalun." Kakè jiyâ kaom budhu. Rèng engko' rè la otossa Allah. Otossa Allah ta' ro-moro. Engko' ngako bâdâ buktè mo'jizat. Napè mo'jizat tatekken dhâddhi olar. Berarti Nabbhi Mosa nèko bhender-bhender dhâddhi otossa Ghustè Allah. Dhâddhi kaomma dhibi' nèko la ta' parcajâ dâ' Nabbhi Mosa, polana kaom Kan'an ka'dinto bânnya' pangèran aropa berhala, berhala ka'dinto sapè. Èngghi. Dhâddhi kaomma ngèra Mosa dânto kan anè nèko. Ngèra Mosa engko' ghâbâyaghi pangèran, ajo pangèranna ghus-bhâghus rowa. Padahal Nabbhi Mosa nèko aghilèng kaomma ka'dinto sopajâ kaomma bertauhid dâ' Ghustè Allah. Betapa sulit orèng otabâ nabbhi ka'dinto aghilèng ommatta sopajâ atè ka'dinto fokus dâ' Ghustè Allah, iman dâ' Ghustè Allah. Mangka ca'èpon ghellâ', sanca'èpon Nabbhi Mosa, "Innakum qaumun tajhalun." Saongghuna kakè jiyâ kaom yang bodoh. Dhâddhi, alladzi huwa a'dhamul munkarat, kabodhowan ka'dinto palèng rajâna bhârâng mungkar sè bâdâ neng atèna bulâ bi' panjhennengngan. Dhâddhi, moghâ-moghâ kabodhowan ka'dinto èlang. Tamba arè, tamba ngèdingngaghi Al-Qur'an, mèrengngaghi dhâbuna Allah. Tamba moddhâ Pangèranna, tamba lebur dâ' Ghustè Allah. Ollèna lebur dâ' Pangèran, èèngonè dhunnya. Dânto lo, bânnè dhunnya onto' dhunnya. Dhâddhi atè kennèng bân arè èbâcaè Fatihah bâkto bhâjâng, akhèrra fokus dâ' Pangèran. Bi' Pangèran èèngonè, jhâ' mang-mang dâ' èngona pang mastè ngakan. Allah Ta'ala ngabâi manossa mastè bhâreng èngona padâ bi' ghânèka, ompamana ngobu mano', mastè èèngonè bi' ghânèka. Bulâ bi' Pangèran èpaodi' èngghi mastè èèngonè, tapè napè ca'èpon rejhekkèna Ghustè Allah. Bânnè napè ca'èpon bulâ, mon ca'èpon napè ca'èpon manossa, rosak alam ka'dinto. Mon rejhekkèna orèng apa ca'èpon manossa, wa rosak. Sabâb tong-sèttong orèng terro montor, kennengnga tadâ', dâ' ghumma embong. Èngghi sella, dhâddhi torè pasra dâ' Allah, moghâ-moghâ sadhâjâ ollè hidayah dâri Ghustè Allah. Shadaqallahul azim. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.